En parallèle انتم في la JSK العام اللي فات، دوما في وقت قصير قدر يكون فريق كان قوي. ماشي في وقت قصير، خدمنا مع ديما عام. كي جا on a tracé les objectifs اللي قلنا ال maintien، جبنا les jeunes joueurs, tout ça. احنا vous avez joué les premiers rôles. خلينا دوك نحكي، درنا une préparation، حنا درنا les moyens كاع اللي لاقين. حنا انا بقيت derrière, on a soutenu le projet دوما، les jeunes joueurs, la discipline. انا كنت حاضر بزاف بزاف معاهم وخدمنا ومشات لنا و l'a soutenu، مشات لنا. بعد وصلنا وين l'objectif اللي atteint à la 15 journée ولا à la 20 journée، وين حققنا le maintien. ومن بعد on a tracé l'objectif، شفنا بلي qu'il y a de l'espace، قلنا on va jouer le bateau, on va jouer le championnat. شفتوا لعبنا jusqu'à la dernière journée وين on l'a classé deuxième. من بعد خلصت الاخر، ريحنا مع ديما، déjà 5 jours à l'avance parce que حبينا ندو championnat ندوه. من بعد كاين وين هو يضحك، قال لي انا je suis là, je suis un formateur, je suis là pour former une équipe, c'est pas là pour les titres, tout ça. C'est vrai que حنا on s'est précipité parce que jamais استنينا بليك نروحوا la qualification, la Champions League d'Afrique. La Champions League d'Afrique لازم لها l'expérience، لازم ثاني انا شفت personnellement انا notre entraîneur اللي عنده l'expérience في l'Afrique، اللي nous sommes confrontés à notre هو apparemment قال لي تحوسوا على les titres، انا je pas. Voilà، قال لي انايا وين احنا في l'Afrique، قال لي انايا championnat, je joue pour le championnat, ça m'intéresse pas la Coupe d'Afrique. ومن بعد انا on s'est séparés à l'amiable، ما كان حتى مشكل. علاه؟ C'est pas que تحاوز l'entraîneur حتى دير les mauvais، انا ما نحاولش l'entraîneur كي يدير les mauvais résultats. Donc درنا deux ولا trois ولا Tu regrettes pas monsieur Dumas اليوم؟ Non, je le regrette pas. Jamais. Jamais je vais le regretter. علاه؟ Comment؟ بالك parce qu'il a fait un bon Non, il a fait un bon travail. مشات له avec la JSK، وين حنايا l'objectif on l'a tracé, on l'a atteint. انا دوك عندي l'objectif واحد اخر، جبت un entraîneur اللي عنده plus d'expérience، اللي عنده un CV riche، ونروح معاه بعيد. Même avec les défaites, donc وين خسرنا، mais le premier objectif on l'a atteint. C'est la Champions League. La Champions League des clubs، là حنا les poules لعبنا avec des équipes كبار علينا اللي عندهم plus d'expérience. حنايا انا عام ونص، كي تشوف عام ونص في la JSK ولا 18 mois, on a réalisé quand même un grand travail. On a réalisé, مشينا les premiers 6 mois, حققنا le maintien، بعد حققنا لعبنا la finale تاع la Coupe d'Algérie, deuxième année ولعبنا كلاسينا deuxième. دوك بدينا l'année رانا وصلنا les poules، ورانا انا دوك لعبنا 8 ماتش ولا 7 ماتش، انا ثاني في ال podium, je suis optimiste. Similal, franchement, je sais que vous êtes quelqu'un qui dit la vérité. Est-ce que vous pensez aujourd'hui, après combien de matchs vous avez joué, plus ceux de la Coupe d'Afrique, est-ce que vous pensez qu'avec l'effectif que vous avez, l'entraîneur que vous avez, franchement, est-ce que vous pensez que vous allez atteindre vos objectifs؟ Disons-le franchement. انا نقول لك franchement, c'est pas انا على حسب، انا je vais les atteindre parce que je suis quelqu'un qui travaille. Non, non, je parle pas de vous, je parle bien sûr des moyens que vous avez. انا عندي اليوم staff تاع l'équipe nationale، نقولها لك، عندي un directeur technique اللي عنده l'expérience، معروف، il a travaillé في l'Afrique، في جاز في la JSK. عندي l'entraîneur en chef, même ثاني c'est un grand entraîneur, des fois il doute، مازال ما يعرفش مليح l'équipe، كاين وين غلط، c'est normal، ما كاين حتى واحد اللي ما يديرش الغلطات. كاين مراد كعروف عنده l'expérience، كاين عندنا سمير جودر اللي analysé les vidéos, ancien joueur، عندنا عمر حمد، عندنا staff دات له ثقه. دوك بدينا، ماشي دوك خسرنا on va tout casser, on va tout refaire، لا لا. بصح يقولوا بانه يقولوا بلي يغير بزاف الفريق. ما غيرش، لا لا، ديما كان يغير ماتش، لا لا، ديما كان يغير chaque match، يبدل خمسه سته ومشات. Contraire ديما فيلود ماهوش يغير او يلعب ب 14 و 15. انا je suis contre، انا قلت tout le monde لازم يكون عنده la chance. عندنا des joueurs، عندنا 27 joueurs، عندنا des espoirs, il a le choix, il a la carte blanche باش يحقق نتائج المليحه. نقولوا ال JSK سامي، نقولوا ال JSK parce que راه موضوع، عندنا موضوع. Ce qui m'intéresse, c'est est-ce que سي ملال واثق maintenant باللي يقدر. يلحق الاهداف تاعو بالامكانيات اللي عنده دوكا، ب l'entraîneur تاعو، ب les joueurs اللي عنده. هذا هو السؤال. انا مآمن، je sais qu'à la fin je vais arriver. انا مآمن. ان شاء الله. انا jamais نديكوراج، jamais نفشل، jamais نديكوراج. D'abord, c'est quoi les objectifs؟ عندي les moyens de عندي les joueurs، عندي C'est les a définis. Les a définis. Les a définis. Bon, عندنا ماشي عندنا موضوع على شبيبه القمر.